Moya bai kwdalwi chini ICT department Burma ter, ama burima ter palaimani jaga phai sokphaijak. Tinini chini o terni doglam sokrok phainai chini hasteni Tiprasa montri borom gwnang Sir Bikash Debbarma. Dal bidal dophani adong phai sokphaijak. Borokno jottono ani kha kaham tei chini Burma Moyalni kha bai khuk bai khe borokno lamsogwi ang thaisa thwinwi lamsokmani kok narwkna hwnwi ang chengjago. Chwng oro chini Burma Moyal chwng khamani 100 bosor kalaha. Boni age bo or jaga chwng oro Burma Moyal man oro ama burimano kitingwi oro chini kwbangma chini sampradai tongo. Chwng belai shanti sringkhola babe oro tonglaijago. Oro koibani chwng taksuk jora twi walai suklai bo hairok kwlwijak. Thinango bo chwng haikheno tongnai. Halok manjak laiwi, takhuk bai takhuk thangjak laiwi, chalai bai chalai motongjak laiwi. Hwnkhe tei chwng chini o burima hapharo ha hoya phano chwng belai kisa bwkha ma tongjak laio. Boni bagwi chini bwskango tei kisa chwng upgrade nango, aboni bagwi chini sir songni thani bo koimung tongnai, chini Burma Moyal torof theke tei oro Burma haphar torof theke. Hwnkhe Puilano hambai rwo tinini pandani okra, Moyalni okrarok tini ano o jaga invite khaima bagwi. Chini dopha hodani okra thaising bini kok khuk khnakha. Bini energy, bini kok samung, bini history, boyos wng phano bo ani babani sa okra, hai phano ani babani sa okra phano chini se cherai ko tabuk. Bo se bini energy tongo tabuk. Chini hoda okrani. Ka, o Burima Terni o sabhani sabhapati totha Mwchang Debomoni Jamatia, Pachai Burima Moyalni tei oroni go oro elaka o jara tongnai rok, okra chakra, takhuk bukhuk, rangchakni takhuk bukhuk, jotono puila Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Administration ni wngwi nirok jotono khulumung tei hambai yapharo. Omo khe tamo? Oh. Pun khamani na? Acha. Acha, yong, nwng tabuk tam khai tongma kwlai mo? Omo hwnkhe tharukma. Tharukma? Omo tharukma. Oh. Acha, oro to kwbangma chwng rikjak nukha. O rikjak mani omorok khe tamo mung khe? Omo oni bung khe dik. Tamo? Dik, dik. Dik. Do, do. Hwnkhe? Oro tei rukjak tong la omorok khe? Phurung, phurung di. Nwng ain thajiri. Kaisa, kaisa buthu phano wngo. Omo khe kaisong do. Kaisong. Kaisong omo di. Hwnkhe omo khe kebeng khamani hai khe. Wathor ta. Ulo ayang tei, lampra wathor ayang kainwi tongnai omo hai. Ayang bo tei kongsa. Omo hai khe tongnai. Omo hai khe. Acha. Omo khe orje tabuk oro rikjak nukmano khe beng kaisong mang da? Kaisong bai kebeng ta. Acha. Omo khe bo jaga kai tam khainai? Omo khe o lampra, o hakungo ta. Oh. Twimani, o Omo digi ta. Twi rukungo? Rukungo. Acha. Hingke omo khe o chukchalani bo khe no omo wathor. Omo khana khaijaknai ta na? Omo khe chukchalani wathor. Omo khe twi nok sakani ta, omo chikon chikon khe. Naidi, omo chini Jamatia hodani mwtai rwmungni wa sirikjak. Omo khe langkha. Langkha, langkha khe tam khai? Langkha khe omo sok oro dawi mwtaino twi kermani. Oh, acha, acha, acha. Omo oro teisa naithok khe khlaijaknai tok bai si. Acha, acha. O pandani achukphang, amchaini panchai, bono kaiplai hambai yapharo. Tai tini oro o terni inaugurator, chini Tribal Welfare Minister, Government of Tripura, borom gwnang Bikash Debbarma, bono kaiplai hambai yapharo. Teibo hambai mario tinini pandasong, tei ma phani soman, tei joto sakchalai kusurokno ani tinini o sanja jorani. Ano khobor rimani bagwi ang nono belai hambai yapharo, omo hai jora kaham, omo hai rangchakni sal, omo hai 100 years kamani. Mo chini bagwi belai pride, belai gorbo wngjaknani kok. Karon chini sana thangkha khe agi siri sitini simino chwng palai lai phaimani. Obo phiyaba sana thangkha hwnkhe joto hodao no khaijakya. Phiyaba tini chwng Jamatia hoda wngkhe taisa special chwng nugo. Ambai ang hodarokno, chini Jamatia hodarokno belai belai kheno ang tamo hwnai bono proudly babino chwng ma sao. Gorbo khaino chwng ma sao, somajo kaisa belai kheno kwrak tongo, obo wngkhe chini Jamatia hodarok. Karon hoda chini bagwi belai important. Unity chini hodani bisingo discipline, chini hodani bisingo kaisa manai mani, obo chwng belai kheno tongna nango.